Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain amin. Kemudian di antara hak-hak kewajiban kita kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang pertama mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melebihi atas segalanya. Kemudian yang kedua mutabaah kepada Rasulullah zahiran wa batinan. Nah, kemudian pagi ini kewajiban kita yang ketiga, ya kah? Yang ketiga kewajiban kita lawan Nabi adalah memperbanyak salawat kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Memperbanyak salawat. Ini adabnya nih. Adabnya. Kalau salawat lawan Nabi itu hukumnya wajib. Setiap hari wajib. Setiap hari wajib kita bersalawat lawan Nabi, di mana andaknya di dalam sembahyang 5 waktu. Karena salawat itu termasuk ruknun min arkanis sholah. Salawat lawan Nabi Muhammad itu rukun dari rukun-rukun sembahyang. Rukun sembahyang 13. Di antara rukun sembahyang 13 itu ada rukun qauli, ada rukun fi'li, ada rukun kalbi. Ada di muntung, ada di perbuatan, ada di hati. Nah, nang di muntung 5. 1 takbiratul ihram, nang Allahu Akbar, itu wajib. Kemudian yang kedua Fatihah. Fatihah wajib. Ya kan? La sholata liman lam yaqra'il Fatihata. Tidak sah sembahyang seseorang mun orang itu kada membaca Fatihah. Fatihah rukun sembahyang. Kemudian yang ketiga tasyahud akhir. Kalau tasyahud awal sunat abad, tasyahud akhir rukun. Kemudian yang ketiga salawat di dalam tasyahud akhir. Nah, rukun. Adapun salawat di kunut abad, salawat di tasyahud awal sunat abad, tatinggal salawat nang 2 itu sujud sahwi. Adapun tatinggal salawat di tasyahud akhir itu kada sah sembahyang. Nah, berarti wajib salawat di dalam sembahyang. Nah, berarti salawat itu ruknun min arkanis shalah. Yang terakhir salam pertama, assalamualaikum warahmatullah. Nah, itu rukun tuh. Tertinggal salam itu kada sah sembahyang. Nah, kita sahid salawat lawan Nabi. Nah, di sini ada kalimat memperbanyak. Nah, memperbanyak salawat itu ada 2 pandangan, 2 kacamata. Yang pertama ada pandangan menurut ulama fiqih, ulama fuqaha, ulama zahir, ulama syariat. Mereka berpandangan paling kurang memperbanyak itu adalah 300 kali. Mudahan ditolongin baca salawat, amin. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Atau Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Barang aja sallallahu ala Muhammad boleh fi'il madhi tah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad boleh. Ulun waktu mengaji di pondok di Berabai, di Pamangkih, di Ibnu Amin, ulun punya tuntung belajar tuh ulun ciri lawan salawat. Jadi ingganannya tuh salawat, ulun tulis salawat. Tulisan salawat bahari Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Mengaji ke Martapura. Tatapai punya tuntung salawat bang, ingin belajarnya nah. Ulun tulis salawat dinta. Nah, salawatnya pakai fi'il madi kada fi'il amar.
sallallahu ala sayyidina Muhammad. Jadi munya membuka kitab ulun ada debitannya Allahumma salli mengaji di Berabai tak. Munya ada sallallahu debitannya berarti di Martapura tak. Nah dinta. Jadi fi'il madi bisa, fi'il amar bisa, terserah apa nang mudah. Nah, jadi paling kurang sehari 300. Berarti munya pian membaca salawat di bawah 300 itu belum memperbanyak ikit ya sih. Nah, jadi pandangan ulama fikih paling kurang 300. 300 itu satu mat benar. 3 kelilingan tasbih ang 99 gitu. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Gitu tuh sambil nonton TV kah? Ya kah? Mangge sambil nang duduk di palatar kah, sambil apa kah? Gitu tuh sambil jaga toko kah? Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Nah, gitu. Nah, yang kedua anu versi kagarnya versi. Anu kacamata yang kedua. Ujar ulama tasawuf, ujar ulama batin, ujar ulama hakikat, ada syariat, ada hakikat, ada zahir, ada batin. Ujar ulama tasawuf, ujar ulama hakikat, paling kurang memperbanyak salawat itu 1200. 1200. Nah, terserah kita aja. Hidup ini pilihan. Hendak umpat sehari 300 atau umpat 1200. Kita nggih 1200 ke 300 lah. Kita kira-kira memilih amalan ini memilih 300 bang. Jakanya duit mau 1200. Itu duit. Nah, itu amalan tuh nang ikit aja dulu. Ayo kita bidayah. Ayo kita memulai beramal. Ayo kita belajar muntong ini bajikir membaca salawat lawan Nabi Muhammad. Perintah 300 karena punya istiqomah 300. Mudahan kawa 1200. Mudahan ditolongi. Amin. Telinga sudah mendengar. Nggih, mudahan turun ke hati. Ada iradat, ada ilmu, ada iradat. Mudahan timbul kudrat kayaknya. Mudahan timbul amal. Mudahan kawa memakai nang didengar. Ayo aja sehari 300. Istiqomah 300 tak. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Karena mudahan kawa 1200. Kalau ulun menganjurkan 1200 itu nang langkarnya pakai tasbih nang bepicik. Tasbih apa ngarannya? Digital, tasbih elektrik, tasbih nang bepicik itu nah. Itu ulun lihat di pesawat terbang pilot memakai kayaknya. Napa pilot tuh nang inya berjalan itu nah hanya memicik nah. Ulun ngira bejikir. Saya mah hitung manusia. Bisa lah pian melihat di pesawat lah. Nah, cukup ya. Menghitung manusia ada. Ulun mah keingatan itu keingatan itik di kampung. Menghitung itik nah, dinta. Apa itik tuh muhanya kakak itu aja itik. Dinta. Apa bisa terpuruk? Itik si A lawan itik si B. Itu mau nyetak kambuh selesai. Kecuali berbeda umur ha. Itik anak lawan itik tuh ha. Nah, di toko ada kawa meminan duit lalu diciri itik ta. Nah, jadi salawat itu ada 300 fikih, ada 1200 tasawuf. Kita belajar 300, kalau 300 kawajilan biji tasbih ta. Subhah namanya. Dinta. Mengatik tasbih subhah itu sanatnya, ijazahnya sampai ke Sidina Hasan Basri. Memang zaman Nabi kadeda biji tasbih. Nggih, zaman Nabi, zaman sahabat nggih kadeda biji tasbih. Cuma waktu Sidina Hasan Basri sudah ada. Pinta. Cuma ulun lihat di dalam kitab itu bahari zaman Nabi itu memakai batu. Batu itu namanya ulihi umpama disisihkan batu. Cuma kada betali lagi. Kada betali. Nah, dinta.
atau lawan jari. Nah itu lawan jari. Nah, dengerakan nang hadir lah nggih. Ulun senang melawan jari dulu. Nah kita nang subhanallah subhanallah indah sembahyang. Ulun senang memulai lawan jari itu mulai telunjuk sini nah. Gitu. Ilahi Rabbi subhanallah, mulai bawah telunjuk naik akan ke atas. Jadi subhanallah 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 subhanallah. Berarti punya sampai ke ibu berapa tak? 3 kali 5 15. Berarti 2 sekelilingan pulang. 15 kali 2 30. Subhanallah subhanallah subhanallah. Berarti telunjuk awal, telunjuk akhir. Mengapa jadi sama itu? Nah, karena ada riwayat di sini adalah nurnya Nabi kita Muhammad, di tengah nurnya Sayyidina Abu Bakar, di sini di jari manis Umar, di kelingking Sayyidina Utsman, dan adapun di ibu jari adalah nurnya Sayyidina Ali. Bahkan kita natak kuku kan mulai sini, natak kuku. Nah, jadi ulun senang mulai sini subhanallah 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 subhanallah. Nya ada juga nang mulai kelingking karena jadi masalah juga asal bacaan mah. Gitu nih anu aja masalah kaifiat aja. Orang bertahlil gin macam-macam caranya beuling gitu nah. Gitu ta. Cuma pian karena belajar subuh di sini pas kita belajar menghitung salawat, kalau pian menggunakan jari gunakan mulai telunjuk subhanallah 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 subhanallah. Jadi huwal awal huwal akhir gitu. Di sini pemulaan, di sini akhir. Nabi Muhammad itu pemulaan makhluk dicipta, nurnya. Nabi Muhammad itu orang nang tadudi nggih nang dijadiakan, dibangkitakan jadi nabi, jadi rasul. Karena nabi penutup kan Nabi kita Muhammad. Berarti nabi awal, nabi akhir. Itu nang senang. Nah, kalau pakai biji tasbih, ada biji tasbih kan? Kalau pakai biji tasbih, ulun senang pakai telunjuk mengatiknya. Sama ini nah. Gitu nah. Nah, gitu nah. Gunakan ini. Gitu. Mengapa jadi ini digarakakan? Karena kita sembahyang itu tasyahud itu memang yang ini digerakkan. Asyhadu an la ilaha illallah. Dinta. Kalau mazhab yang lain nggih ada nang putar-putar sabita. Pian punya umrah haji, mudahan umrah haji amin. Jadi punya tatatai orang, punya ada nang sama ini nah. Itu jangan ditangkap-tangkap. Apa aja bergerak-gerak. Ini serka dintum pun orang. Nah, dinta. Nah, mengapa ini digarakakan? Nah, maksud ulun sama itu, mengapa ini digarakakan? Karena ini uratnya sampai ke ujung hati sini. Sampai sini. Buka di dalam Sarah Bulughul Maram hadis susunan Ibnu Hajar Al Asqalani, kuburnya di Mesir, gitu ta. Pengarang Fathul Bari, Sarah Bukhari. Nah, jadi urat kita ini, nah jari kita ini kan 10 nih. Urat nang sampai ke ujung hati, ini aja sebutin. Sisanya kan sampai. Jadi mengapa ini digarakakan? Nah digarakakan. Nah, ini punya digarakakan, hati ini bergerak. Hati punya bergerak, mudahan kawa ingat Tuhan. Harik kalbak liyaskur rabbak. Gitu. Harik kalbak liyaskur rabbak. Gerakan hati supaya hati ini ingat Allah. Nah kayak kalayangan juga ya nah. Di sini dikunjat, di atas bergeraknya. Dintu juga ini. Nah, oleh karena itu bahasa Arabnya ini disebut musabbihah, orang yang bertasbih. Sabbah yusabbihu tasbihan, bahwa musabbihun musabbihani musabbihuna musabbihah. Nah, ini musabbihah. Berarti ini yang bertasbih. Nah, sama ini. Subhanallah, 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 subhanallah. Ini yang digunakan subhanallah, subhanallah, subhanallah. Nya ada juga orang pakai ibu, pakai ini nah, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Ada yang ketunjul ke belakang, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Kada kawa ailah, inya kayaknya nyaman. Nah, ulun senang sama ini. Ini kaifiat aja pang juga.
kaifiat. Jadi ulun senang sama ini. Nah kalau tasbih bepicik, tasbih elektrik nang nyaman pakai ibu, pakai ini ngalih, pakai ibu nang nyaman. Nah jadi punya pian maamalkan salawat sehari 1200 nang langkar itu pakai tasbih elektrik. Kalau tasbih ini kawah aja, asal pian jangan teguring. Pian punya beamalan membaca 1000 sambil gitu nah. Telapas berapa jar? Nah, ya putus asa tak. Kada jadi genjar. Nah parai beamalan. Kalau tasbih nang bepicik itu kan ibaratnya ulihi 500 taguring tabangun 2 jam nyaman banget hidup. Nah 500 sambung pulang ya kan, picik pulang ulihi kan nanti 300 pulang 800 lah taguring kawa pulang sambung kena baca pulang ulihi pulang 200 1000 tuh taguring ulang kan nyamannya tasbih elektrik sekali bangun 1200. Apabila memicik 1200 itihi CCTV soalnya bini memicik akan apa bini jeblay laki ada di sejadah aja hidup. Nah dinta jadi nang langkar itu sama itu mudahan ditolongi beramal. Nah dinta ulun ada melihat di HP agak lucu bang lah. Ulun melihat di HP zaman HP nih Tuhan anom. Jadi ulun melihat di HP ada orang kayaknya kada sanang lawan tasbih dipadahkan bid'ah karena biji tasbih nijer ampun saulin anu bebuhan nang bikso itu nah yang gundul-gundul yang saulin. Nah dinta ampun saulin. Cuma yang lucunya itu ulun lihat nggih sidin besidin lah tatuha tah itu tah ulun lihat tuh apang sidin tah besidin itu nah ulun lihat sidin itu nah membid'ahkan tasbih. Sidin kada sadar sidin memakai baju koko baju yang baju koko betakon ulun lah baju koko tuh baju apa baju Cina ngarannya kan koko kan koko tuh ngaran Cina berarti baju koko tuh baju Cina. Ada kalau nang bebuhan kompo tuh bebuhan Jackie Chan bebuhan Jet Li bebuhan Andilau bebuhan nah tahu jualan itunya makai baju apa baju koko berarti munya dipadahkan biji tasbih ini kenapa dialihkan atau dua kah mikrofon dua kada bapak. Nah jadi biji tasbih dipadahkan bid'ah alasan ampun saulin ternyata sidin yang membid'ahkan biji tasbih memakai baju koko tuh baju saulin. Jadi lucu juga lah manusia tuh lah. Dinta ayo kemudian surga aja berataan ya surga aja berataan qulul mu'min dakhalal jannah orang beriman surga aja berataan dinta surga aja berataan. Nah sudah nah itulah arti memperbanyak mudahan ditolongi memperbanyak. Guru munya memperbanyak napa gerang munya memperbanyak semakin memperbanyak salawat lawan Nabi Muhammad kaina semakin dekat dengan Nabi Muhammad. Yang kedua semakin banyak membaca salawat semakin kenal Nabi Muhammad lawan kita. Semakin dekat semakin kenal. Semakin banyak memperbanyak salawat semakin diperbanyak itu semakin ganal harapan syafaat. Mudahan kita dekat Nabi, mudahan dapat syafaat Nabi, mudahan kita dipinandui Nabi.
kadang ngalih ada banyak salawat. Itu aja kuncinya. Nah, itu kuncinya itu. Firman Allah Ta'ala, innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Surah Al-Ahzab ayat 56. Artinya bahwasanya Allah dan malaikatnya Allah bersalawat kepada Rasulullah, kepada Nabi, yakni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ada kalimat inna. Inna itu bahwasanya. Kami belajar ilmu nahu, belajar ilmu alat. Ada wajib dibaca inna, ada wajib dibaca anna, ada boleh dibaca inna dengan dibaca anna. Barisnya tenang sama pada bahwasanya. Inna bahwasanya, anna bahwasanya. Cuma ada wajib dibaca inna, ada wajib dibaca anna, ada boleh dua, tasarah. Inna boleh, anna boleh. Nah, di sini dibaca inna itu boleh jadi ini jadi takliliyah, ada takdiran li. Jadi innallaha wa malaikatahu ay li annallah. Nah, jadi buang huruf li lalu dibarisi inna. Itu di dalam kitab nahu sama itu. Berarti punya jumlah takliliyah inna, bahwasanya Allah, malaikatnya Allah bersalawat kepada Nabi. Berarti apa gerang jawabannya? Soalnya apa? Soalnya sama ini, apa keistimewaan Nabi Muhammad melebihi daripada nabi-nabi yang lain? Kita belajar Fathul Jawad, kita belajar Aqidatul Awam, kita belajar sifat 20, kita belajar tauhid. Kita wajib mengiktikadkan di hati makhluk yang paling abdal adalah Nabi kita Muhammad. Itu wajib nih, tetap wajib di hati. Kita kada boleh membawahakan, tuh kada boleh gitu. Jadi kita wajib di hati kita abdalul makhlukin adalah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Paling abdal makhluk adalah Nabi kita Muhammad. Itulah keyakinan akidah ahli sunnah wal jamaah. Sama itu di kitab gitu. Jadi makhluk yang paling abdal, makhluk yang paling mulia Nabi kita Muhammad. Nah, timbul pertanyaan, di mapa kayak apa? Nang di mapa kayak apa tuh? Ya subuh ini jawabannya. Jawabannya apa? Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Allah, malaikat-malaikat Allah yusalluna 'alan nabi, mereka bersalawat kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah menyuruh malaikat sujud lawan Nabi Adam. Tuhan sujudlah. Ada sujud. Malaikat kayak nang sujud. Allah kada sujud. Di sini bukan malaikat aja yang bersalawat, Allahnya seorang bersalawat. Nah, ini seandainya kita kada bersalawat lawan Nabi, dinta. Seandainya malaikat kada bersalawat lawan Nabi, seandainya Allah aja bersalawat ke Nabi. Sugih sudah Nabi. Wala zikrullahi akbar, ridwanun minallahi akbar. Karidaan Allah itu sudah besar. Penyebutan Allah itu sudah besar. Ridanya Allah sudah besar. Berarti satu salawat dari Allah itu sudah besar. Dinta. Seandainya malaikat kada bersalawat, orang lain kada bersalawat, Tuhan aja bersalawat, itu sudah menyugihakan Nabi kita Muhammad. Kita mudahan kita sugih lawan Allah. Amin ya Allah.
Mudahan hidup nih cari ridho Allah. Gitu tak. Jadi punya Tuhan ridho, kita dengan ridanya kuitan, Tuhan ridho dengan ridanya perguruan, selesai. Sugih. Gitu tak. Ya sugih. Sugih benar. Gitu tak. Biar motor 2-3 buah makin ya. Gitu tak. Artinya tuh dunia seandainya kadada di tangan, cuma ridha Allah dapat, itu sugih dunia akhirat sudah. Apalagi ada aja duit di tangan. Nah, baginya yuk. Untung benar, untung benar. Nah, jadi sekali lagi mengapa jadi ada inna, itu adalah takliliyah, jumlahnya jadi takliliyah, jawaban kepada orang betakun. Apa yuk dalil Nabi Muhammad itu paling abdal makhluk? Dalilnya innallaha wa malaikatahu yusalluna alan. Nah, dalilnya gitu tak. Jadi kada gegampangan, itu dalil keistimewaan Nabi kita Muhammad. Allah saurang, Allah menyuruh bejakat, Tuhan kada bejakat. Allah menyuruh sembahyang, Tuhan kada sembahyang. Allah nyuruh puasa, Allah kada wajib kada puasa. Tinta. Allah menyuruh bersalawat, Allahnya pun bersalawat kepada Nabi Muhammad. Nah, inilah keistimewaan Nabi. Nah kemudian di situ ada pulang innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Jadi mengapa Allah bersalawat lawan Nabi Muhammad? Itu takriman wa tasyripan lahu. Allah hendak memuliakan, hendak membesarkan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oleh karena itu di dalam Quran warafa'na laka zikrak. Warafa'na laka zikrak. Kami angkat akan nama engkau wahai kekasihku Muhammad. Inna a'tainakal kautsar fasholli li rabbika wanhar inna syani'aka huwal abtar. Inna syani'aka, bahwasanya orang yang membenci engkau, orang yang menghinakan engkau, iyakah, orang yang kada bersalawat lawan engkau, orang yang kada beriman lawan engkau, itu abtar. Inna syani'aka huwal abtar. Dia yang abtar. Abtar itu terputus dari rahmat, terputus dari syafaat, itu yang abtar. Karena Nabi Muhammad itu punya beanak laki-laki, kada sawat balik mati. Qasim, Abdullah, Ibrahim meninggal aja nih, lagi halus berataan meninggal, kada nang baliknya seberataan lagi kakanakan berataan meninggal. Yang hidup itu menang beempat, ya kah? Zainab, Ummu Kulsum, Ruqayyah lawan Fatimah. Nang beempat ini hidup. Berarti anak bebinian gena-gena seberataan. Nah dinto. Lalu orang kafir berucap Muhammad putus pagat abetar. Nah dinto. Yang menyambat abetar itu yang abetar. Sama itu. Jadi oleh karena itu Tuhan angkat. Oleh karena itu kita sembahyang salawat lawan Nabi Muhammad. Orang khutbah pasti terbuat salawat lawan Nabi Muhammad. Masuk masjid sunat membaca salawat lawan Nabi Muhammad. Jadi kada kegampangan salawat lawan Nabi Muhammad itu disyariatkan. Ada mawadi beberapa tempat yang disuruh membaca salawat. Kita membaca nang labbaik Allahumma labbaik, beberapa kali membaca labbaik. Sunat imbahnya membaca salawat lawan Nabi Muhammad. Warafa'na laka zikrak. Satu. Yang kedua, malaikat mengapa bersalawat lawan Nabi Muhammad? Oh, ternyata amanan lahum, supaya aman untuk mereka malaikat. Nah malaikat aja kada aman, padahal kada ada nafsu tuh, kada ada suah menggawi maksiat tuh. Mengapa gerang? Karena Tuhan dengan iradatnya, ya kah, dengan kehendaknya, Tuhan mampu menjadikan malaikat pun bisa durhaka. Sekalipun malaikat kada pernah
durhaka. Nah dinta cuma Tuhan bisa. Nah bisa itu nang takutan tuh itu nang bisanya itu nah. Karena kadada mustahil bagi Tuhan. Dinta. Nomor satu dinta. Nomor satu, apa nomor satunya? Yuk kisah Harut Marut. Harut Marut itu ditafsir ada yang memadahkan malaikat, 2 malaikat yang diunjukin nafsu. Satu. Ada riwayat yang kedua, Harut Marut itu manusia, cuma bakal lakuan kayak kelakuan malaikat. Ada 2 versi, 2 riwayat inta. Nah ulun 4 malaikat dulu. 4 Harut Marut tuh malaikat, cuma diunjukin nafsu. Ternyata Harut Marut pun maksiat. Berarti sudah jadi manusia, hampir jadi malaikat. Nah dinta jadi hakim, jadi qadi, ternyata kada adil, dihukum Tuhan. Nah berarti malaikat pun kada aman. Satu. Yang kedua kisah iblis. Iblis itu kan malaikat juga, disebut malaikat Ajazil. Jadi Ajazil itu ngaran iblis. Orang menyambat malaikat Ajazil, cuma ini bukan dari cahaya, ini dari api. Nah ternyata malaikat iblis laknatullah, ternyata keluar pada surga karena kadahakon sujud lawan Nabi Adam. 2. Asalnya iblis itu gurunya malaikat, orang ahli ibadat, komandannya malaikat, mau usir jin di bumi. Asal ternyata ujung-ujungnya iblis. 2. Yang ketiga lagi ada riwayat di dalam kitab Dalailus Sailin, Jibril datang ke Nabi Muhammad, ya Rasulullah, ulun tadi ada berdapat lawan malaikat di Jabal Qab. Malaikat di Jabal Qab tuh patah halar patah. Gara-gara apa? Gara-gara ketika Nabi kita Isra Mi'raj kada berdiri, tetap duduk di kursi di hadapan malaikat nang lain. Rupanya di langit itu komandannya malaikat itu. Nah kada berdiri aja ketika Nabi kita lalu Isra Mi'raj, kada berdiri aja lalu dipatah Tuhan halar karena kada hormat dengan Nabi. Nah lalu minta syafaat lawan Jibril, ujar Tuhan, aku ampuni, aku tumbuhkan halar ikam. Halar malaikat itu cuma inya hari-hari bersalawat kepada Nabi Muhammad. Jadi hendak menumbuhkan halar, banyak-banyak membaca salawat. Artinya sama ini, malaikat pun berhajat dengan salawatnya Nabi Muhammad. Apa hajatnya? Supaya seorang aman daripada iradatnya Allah nang mahandaki macangan seorang jahat. Karena kadar baik, kadar jahat itu datang dari Allah. Yahdi mayyasha wa yudhillu mayyasha. Fa'alhamaha fujuraha wa taqwaha. Pujurnya Allah mengilhamakan, takwanya pun Allah juga mengilhamakan. Qul min indillah. Katakan Muhammad, seberataan itu datang dari Allah. Sama itu. Jadi nang ulun sahid, malaikat berhajat kepada salawat lawan Nabi. Supaya apa? Jadi keamanan malaikat lawan kehendak Allah. Takutan kalau ku Allah menghendaki mereka itu karena laknat. Mereka itu kayak Harut Marut. Mereka itu kayak malaikat nang di Jabal Qaf. Nah dinta. Artinya malaikat aja takutan. Nah, lalu Tuhan menyuruh kita. Nah sambungannya, ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman. Mudahan kita mati beriman. Di dalam Sarah Arba'in Nawawiyah, akbarun ni'am fid dunya al imanu billah wal akbarun ni'am fil akhirat ru'yatullahi fil jannah. Nikmat yang paling besar di dunia itu adalah iman. Abu Lahab itu di kitab 5 buting nikmat Abu Lahab.
nang tabat yada Abi Lahabil wa tabba. Satu, Abu Lahab itu sugih, malin, sugih. Cuma kada beriman, kasugihan nol. Pinta. Mudahan sugih beriman. Pinta. Yang maras tuh mana susah, kada beriman lah ulang. Kaya ya. Hidup susah kada penyembahyang. Di mana mandak utak dilintuhut kok. Dinta. Yang kedua, Abu Lahab itu jamalin, bungas. Ada ulama mengarti lahab itu artinya kemirah-mirahan, seperti api. Ya orang Arab ini dasar langkar, apalagi keturunan Quraisy. Putih kemirah-mirahan. Nah, habang. Jadi bungas. Apa arti bungas? Munya kada beiman, nol kebungasan. Kemudian siadatin. Abu Lahab itu mempunyai siadah, pangkat, kehormatan, Sayyidul Kabilah, tokoh akabir mujrimiha, tokoh Quraisy nang bedahi-dahi itu nah. Ibunya rapat Abu Lahab buat. Nah dinta biar jadi pejabat munya kada beiman nol. Bungas kada beiman nol. Sugih kada beiman nol. Bepangkat kada beiman nol. Contohnya Abu Lahab. Yang ketiga, Abu Lahab itu nasabin, mempunyai darah biru, keturunan orang Quraisy, orang ternama. Siapa kada kenal lawan Quraisy? Nah, dinta ibaratnya tak kumpul tuh suku Arab yang lain itu tasisih punya ada bebuhan Quraisy gini. Nah, dinta berarti darah biru. Darah biru kalau bahasa kita biar keturunan harap cuma kada beiman nol. Yang terakhir, Abu Lahab itu bakal warga lawan Nabi Muhammad. Napa yuk paman Nabi desa anaknya Abdullah, biar bakal warga lawan guru, biar bakal warga lawan wali, biar bakal warga lawan nabi. Munya seorang kada beiman parai. Nih tata. Mudahan mati beiman. Jadi sekali lagi, tidak ada nikmat yang paling besar di dunia ini kecuali nikmat iman. Jadi iman jangan terjual gara-gara beasiswa. Iman jangan terjual gara-gara babinian. Iman jangan terjual gara-gara mie, sebungkus mie. Akaya. Aduh, mudahan mati beriman. Apa perintahnya? Perintahnya dua buting. Sallu alaih dengan wasallimu taslima. Yang pertama perintahnya bersalawatlah, ya kan? Bersalawatlah pula. Nah, dan salam kepadanya. Jadi sallu alaih, bersalawatlah engkau atas Nabi kita Muhammad. Apa punya kita bersalawat ke Nabi sekali aja. Nggih. Artinya siapa yang bersalawat ke aku, man shalla alayya salatan sallallahu alaihi asyran. Siapa yang bersalawat kepada aku ya Nabi Muhammad, maka Allah macangan bersalawat ke inya 10 kali. Berarti salawat tuh menyugihakan kita. Gitu tak. Mudahan ketujuh baca dalail khairat. Mudahan ketujuh membaca burdah. Mudahan ketujuh membaca maulid azab, maulid ad-dibai. Itu salawat itu sama itu. Banyak bentuk-bentuk salawat tuh banyak. Di data bang. Nang nyaman tadi yang sallallahu ala Muhammad tadi. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Ulun dilajari arwah kai. Jadi jer arwah kai behari takonakan ka lain nurlah dia sedian. Ditakon itu. Takorakan ka lain itu nah. Jadi ujar seden nggih tarik napas sallallahu hambusakan ala Muhammad. Tarik napas sallallahu hambusakan ala Muhammad. Ah, cobaan kita seberataan lah nggih mudahan kawa maamalakan itu
asa panat de muntung-muntung bisalah panat. Umat betakon sekali lagi, muntung bisalah panat, bisa bener. Gitu panat muntungnya bergerak bangnya, setiap bergerak panat. Yang kada panat tuh talinga aja sebuting. Ulun sampai sekarang belum pernah ditagur orang, guru Anur ampih bebaca ramah bebacaan talinga kami panat. Ulun belum pernah mendengar talinga panat, karena talinga ini kada bergerak dan inya beluang. Berarti gawian yang paling nyaman bededengar. Gawian bededengar ini paling nyaman sudah. Hadir ke majelis ilmu ini amalan yang paling abdal. Abdalul wirid adalah wirdul ilim. Jadi paling abdal wirid hidup adalah hadir ke majelis ilmu. Mudahan mati syahid. Kita kada di Palestina sudah. Orang di sana mati syahid dunia akhirat. Kita berdoa mudahan syahid akhirat barang. Mudahan istiqomah nuntut ilmu. Nah, digunakan talinga bededengar gitu ta. Hadir ke majelis ilmu ini paling nyaman sudah, duduk manes sambil bersandar. Nah, beranggang sudah. Gitu ta. Nah, nyaman banget. Munya lucu tatawa, mun kada paham. Nah, mengaku seorang guring di sini. Nyamannya hidup di rumah ada guring. 2-3 ada obat guring, ada guring hidup. Nah, di sini rasa diayun kan? Nah, rasa diayun. Nah, nyamannya tenang sakinah di sini. Ada ketenangan jiwa. Ada ulun majelis nggih selain di sini sidin jantung. Jadi setiap ketemu ulun minta banyu, minta doakan. Sekalinya sidin berucap guru terima kasih, guru alhamdulillah, guru we. Nggih, ulun tanyaman wah ini. Biasanya berjalan rasa mangga. Nggih, ulun guru beumrah tahan tawaf sa'i itu. Nah, jadi jar ulun hidup ini mun hendak gembira bahwa hadir ke majelis ilmu. Ya, hidup ini punya mau gembira, hidup ini punya mau takurihing, hidup ini punya mau sanang, insya Allah panjang umur, asal mau tertawa mas alabio kajian kadang alabio ada ujuran itu. Orang gembira, orang sanang. Ulun ada melihat di HP nih, ini sekadar maulah dalil aja bang. Siapa nang pelawak nih tuh Andri lawan si Windy. Tahu juga di Andri lapor pak. Nah jadi ujar si Windy maanui Andri. Ujar si Windy nih manui nang Tuhan adakah niat pensiun jadi apa? Jadi pelawak. Kalau ia lapah uyuh sudah. Pertanyaannya sama itu, adakah niat pensiun? Jadi jawaban si Andri, ulun disariki Pak Haji. Pak Haji itu berarti siapa? Roma Irama. Rupanya Andri ini tak pandir lawan Roma Irama. Jadi Roma Irama jangan pensiun. Kita harus berkarya, harus bermanfaat, harus menghibur orang. Mengapa gerang? Karena punya kita menghibur orang, bermanfaat, kita insya Allah sehat. Jadi caranya sama itu. Jadi jangan niat pensiun. Sama Aipian, jangan niat pensiun, sembahyang. Ayo jadi kantor pensiun. Jangan pensiun, sembahyang. Jangan pensiun, baca Quran. Jangan baca pensiun, hadir ke majelis ilmu. Ini mudahan sampai ke mati nih. Amin ya Allah. Amin. Mudahan hati ini gembira. Gembira hati. Nah, jadi oleh karena itu salawat lawan Nabi kita Muhammad itu adalah kasugihan kita. Gitu. Nah, ada lagi yang penting dari salawat. Sambungannya apa? Wasallimu taslima. Nah, kita kehilangan wasallimu taslima. Kita bujur, kita akui, kita bersyukur
apalagi kita Indonesia, apalagi kita Banjar, bulan Maulid salawat tuh Masya Allah, pagi, siang, malam, ya kah? Apa tuh, masjid, langgar, sekolahan, rumah, gitu. Ada nang pasar, ulun bisa diundang di pasar Betuah. Itu yang mengadakan maulid itu Persatuan Bica, bebuhan paman Bica Martapura. Inya musawarah, inya bebuhan paman Bica. Gitu. Cari dana ada ngalih gadenya, imba bepintaan di pasar dapat duit tamnya. Tak kuliling pasar tau dapat uli duit. Maulid. Diundangnya ulun. Jadi ulun ada ceramah di pasar Betuah. Di tengah-tengah pasar ceramah. Cuma ada nang toko nang kosong. Gitu. Wah, ini banyak toko kosong. Beri maras dapatnya nang online wah ini. Sunyi pasar. Mudahan rame orang di pasar. Amin. Nah di tengah pasar ceramah. Itu. Jadi orang kiri kanan itu ada enang buka, paling tutup sedikit gitu nah. Nah jadi umpat hadir. Masya Allah. Ada lagi ulun ceramah di tengah pasar juga. Ada namanya Gempa. Gempa itu gerakan anak muda pasar Arba. Berarti pasar Arba mah ada kan. Ngarannya Gempa. Gerakan anak muda pasar Arba. Jadi kada gegempangan. Jadi punya alhasil orang mana-mana kah itu mengadakan maulid. Nah ada yang kita garis bawahi, wasallimu taslima, hendaklah engkau salam. Salam itu artinya pasrah. At-taslim itu al-inqiyad. Taslim itu artinya menyerahkan diri kita kepada Allah, kepada Nabi kita Muhammad, karena Allah itu asyari, orang yang maulah syariat itu Allah hakikatan, wa Rasulullah majazan. Taat Allah, taat Nabi Muhammad. Karena taat Nabi Muhammad sama taat dengan Allah. Kan itu. Cinta Nabi sama cinta Allah. Berarti kada beriman lawan Nabi sama kada beriman lawan Allah. Mudahan paham. Nah dinta. Napa kita taslim kita? Inggih pun. Mudahan kita kawa mengamalkan sunnah Nabi, amin. Muntong kita alhamdulillah bersalawat. Cuma terkadang awak kita keluar dari majelis salawat, terkadang kita meninggalkan sunnah-sunnah Nabi Muhammad. Nah jadi itu cocok bertambah taslima di dalam tafsir Baydawi. Di dalam tafsir Baydawi, mengapa Qur'annya bertambah taslima, sedangkan sallu alaih kada bertambah salatan. Sama ini, shalla yusalli tasliyatan au salatan, sallama yusallimu tasliman au salaman. Nah, wasalimu tabuat taslima. Kalau sallu alaih kadada salatan. Kalau ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi salatan wasallimu tasliman, kadada Qur'annya sallu alaih salatan bertambah maf'ul mutlak. Maf'ul mutlak itu masdar mansub. Masdar itu munya dinasapakan, coba kada makna karena itu ngarannya maf'ul mutlak. Maf'ul mutlak itu jadi taukid. Berarti sallu alaih itu kada berhajat lawan salatan. Mengapa gerang? Karena kita pasti bersalawat. Nya Tuhan bersalawat sudah, malaikat bersalawat sudah. Kita maka spontan salawat. Judul-judulnya gini di panggung-panggung. Apa itu? Salawat akbar, salawat gemak, salawat kelak. Jadi salawat itu kada ditahu kita kan gin, kita bersalawat. Nah cuma mudah-mudahan kita mengamalkan Quran subuh ini ujungnya ayat, karena amarnya ada dua, ada sallu alaih, ada wasallimu
taslima. Ampun maaf nih lah, ampun maaf. Ulun memadahi diri ulun juga. Terkadang kita salawat sallallahu alaihi Muhammad, sallallahu alaihi Muhammad. Ini bagus sudah, ini bagus, jangan diubah, jangan diubah. Sallallahu alaihi Muhammad, sallallahu alaihi Muhammad. Imbah tuntung orang dikuyai. Yang tertawa beginian. Sallallahu alaihi Muhammad, sallallahu alaihi Muhammad. Wasallimut orang dikuyai. Berarti munya kita menguyai orang, berarti kita kehilangan wasallimu. Nah, jadi kita ini kan ada khilafiyah nih. Kita masuk acara inti ceramah agama. Oke, ulun membenarkan munya ada orang memadahkan ceramah agama tuh acara inti. Mengapa gerang? Karena kita punya membaca salawat. Salawat tuh bahasa Arab kita kada paham. Sumtud durar itu mulai awal sampai akhir kada paham kita apa artinya. Kada paham kita. Dinto kada paham kita. Di mapa hendak cinta Nabi munya kada paham. Untung ada guru ceramah menerangkan sejarah Nabi kita Muhammad. Berarti menerangkan sejarah Nabi Muhammad itu hukum salawat cuma bentuk ceramah. Jadi munya ada orang memadahkan acara inti, betul? Karena munya kada dicaramahakan kita, kada paham kita. Munya kada paham, kada kenal, munya kada kenal, kada cinta lawan Nabi Muhammad. Berarti ceramah itu penting. Satu. Yang kedua, ada yang berpendapat maulid itu acara inti adalah salawat. Betul? Kan ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi. Munya kada salawatnya berarti kada salawatan ngarannya. Betul? Jadi membujurakan aja juga. Nah, ulun jujur pribadi ada lagi sebuting di antara inti daripada maulidnya Nabi Muhammad, inti dari perayaan maulid Nabi Muhammad, intinya adalah mudahan kawa ma'amalakan sunnah-sunnahnya Nabi Muhammad. Mudahan kita ditolongi. Ingatakan wasallimu taslima. Nah kemudian yang keempat, membesarkan Rasulullah pada namanya selagi akan datang. Mudahan sehat, panjang umur, murah rezeki, umroh haji, anak cucu kita saleh salehah, yang paling penting mudahan mati husnul khatimah.